Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i'r oedfa. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno â ni. Bydd yr oedfa heddi yng ngofal aelodau Capel y Priordy. Diolch yn fawr iawn i Alun Charles am lunio'r oedfa, a diolch hefyd i Steffan a Gareth, Heledd a Carys am gymryd rhan. Mae heddi yn gychwyn wythnos arbennig iawn yn ein hanes ni fel cenedl. Mae'n benwythnos cychwyn Eisteddfod Genedlaethol Ceredigion, a mae'n siŵr gen i fod 'na wledd o'n blaenau ni. Ond, i gychwyn ein hoedfa ni heddi, i ni'n mynd i fynd i Sir Fôn, ac i Gymanfa Ganu Eisteddfod Genedlaethol Llangefni 1983. Ond, mae 'na gysylltiad â Sir Gâr hefyd. Er bod y canu'n dod o Langefni, y mae'r geiriau gan un o emynwyr Sir Gâr, David Charles, Rhagluniaeth Fawr y Nef. Croeso i chi gyd. Wel, mae'n wythnos yr Eisteddfod, prif ŵyl ddiwylliannol y Cymry. Beth yw'ch barn am yr Eisteddfod, tybed? Mae'n sicr i bod yn amrywio ar y mater hwn fel pob mater arall. Mae'n rhy fawr yma'n rhai, o bosib. Gwell cael un ganolfan neu ryw dair neu bedair canolfan ledled Cymru, ym marn eraill efallai. Ond beth bynnag yw'n barn ar faterion fel hyn, mae'n sicr yn bod ni'n gallu cytuno ar un peth, sef bod yr Eisteddfod yn cynhyrchu llenyddiaeth werthfawr a honno'n cynnwys, wrth gwrs, lenyddiaeth Gristnogol. Yn Aberdâr yn 1861 y cynhaliwyd yr Eisteddfod gyntaf ar ei ffurf bresennol. Ond yn Ninbych y flwyddyn flaenorol y penderfynwyd creu corff cenedlaethol o'r enw yr Eisteddfod, gyda'r ŵyl yn teithio o ardal i ardal. gan ymweld â'r gogledd a'r de bob yn ail. Cafodd Eisteddfod Genedlaethol 1861 ei dilyn gan saith arall, yn y de a'r gogledd, ac eithrio 1866, pan aeth i Gaer yn Lloegr. Daeth y gyfres flynyddol i ben oherwydd diffyg cyllid yn 1868, ond yn 1880, sefydlwyd Cymdeithas yr Eisteddfod Genedlaethol. Dan nawdd y gymdeithas hon, cynhaliwyd Eisteddfod Merthyr Tudful yn 1881, a chafodd yr Eisteddfod ei chynnal yn ddi-fwlch wedyn, ar wahân i 1914 a 1940 oherwydd rhyfeloedd, ac wrth gwrs 2020 a 2021 oherwydd Covid. A throi'n ôl at Eisteddfod Aberdâr am funud, ni chafwyd fawr o lwc yno o ran y tywydd. Achoswyd difrod mawr i'r pafiliwn, neu'r daearn babell y pryd hynny. Mae'n debyg nad oedd y tywydd fawr gwell yma yng Nghaerfyrddin rai blynyddoedd yn ddiweddarach. Gwrandewch, y mae Eisteddfod Fawr 1867 yng Nghaerfyrddin wedi bod ar y cyfan yn success. Ac oni bai i'r tywydd droi allan yn anffafriol, yn neilltuol y diwrnod olaf, y glaw mawr yn tywallt yn hidl drwy do'r babell. Oni bai am hyn, buasai Eisteddfod Caerfyrddin, y mae'n ddiamheuol, yn troi allan nid yn unig yn success, ond yn grand success. Y mae'r Eisteddfod wedi dyfod rhwng popeth a defnyddio term Americanaidd, wedi dyfod yn big thing, yn mighty big thing. Hei lwc y bydd tywydd braf yn Nhregaron yr wythnos hon, ac y bydd yr Eisteddfod ei hunan yn mighty big thing. Bydd oedfa a chymanfa ganu'n cael eu cynnal yn yr Eisteddfod yn ôl yr arfer heddiw, a bydd Cytûn yn cydlynu pabell Eglwysi Cymru ar ran eglwysi ynghyd yng Nghymru a sawl mudiad arall. Mae gwahoddiad i ni, wrth gwrs, i fynd i'r babell, i flasu'r te a'r bisgedi, i ymuno mewn addoliad a gwahanol weithgareddau, i wrando ar drafodaethau ac i glywed mwy am waith yr eglwysi. Mae'n ddigon naturiol felly i thema'n gwasanaeth ni'r bore 'ma wneud â'r Eisteddfod. Yn aml iawn, mae yna gystadleuaeth cyfansoddi emyn, neu salm, neu emyn dôn yn yr Eisteddfod. Daeth yn boblogaidd yn ystod y blynyddoedd diwethaf hyn i wahodd person cydnabyddedig i gyfansoddi emyn ac yna i osod ar gyfer cystadleuaeth cyfansoddi tôn. Dros y blynyddoedd, rydyn ni wedi derbyn cynnyrch gwerthfawr iawn, ac rydyn ni am seilio gweddill yn gwasanaeth ar ychydig o'r cynnyrch hwnnw, yn enwedig y salmau. Mae'r salmau ymhlith y rhannau o'r Beibl a ddarllenir fwyaf. Cerddi crefyddol ydyn nhw, a'u pwrpas yw parchu Duw. Maent yn mynegi holl deimladau a phrofiadau cyffredin dynol ryw, o ddigalondid du i lawenydd mawr. Yr un yw'r emosiynau a'r problemau sy'n cynhyrfu salmyddion heddiw. Yr un hefyd yw'r Duw y galwant arno yng nghanol anghenion mawr ein byd. A dyma gyfle i glywed yn salm gyntaf. Salm fuddugol Eisteddfod Sir Ddinbych a'r Cyffiniau 2001. Y gofyn oedd am salm gyfoes hunan-ddewisiad. A'r enillydd oedd Alice Evans, Pwll Trap, San Clêr, gyda'i salm i weithwyr tawel Duw. Meddai'r beirniad Cynwy Williams, Mae'n rhaid bod y cystadleuydd yn ei nabod yn dda. Gwyddom am ei gwerth, y Cristnogion anhysbys. Mae yma bortread tyner a thelynegol o'r saint dirodres hyn, mewn llinellau glân a chynnes ac mewn ysbryd rhagorol. Cyflwynir i ni rai gwylaidd sy'n addurno byd ac eglwys, y bobl sy'n cadw Duw yn fyw yn ein byd. Salm syml a thangnefeddus. Salm i weithwyr tawel Duw. Ti Arglwydd eu creoedd hwy, y rhai sy'n anelu at gymdeithas glos, y rhain sy'n sychu chwys a'u dalcen poeth, neu ddagrau o lygaid y galarus a'i hancesu eu hunain, llawenhawn yn eu cwmni. Anwylant rhuddiau creithiog, sychant friwiau gwaedlyd heb ofni baeddu eu dillad gorau, Penliniant yn y llwch i anwesu'r anafus, neu godi'r meddwyn yn ddigerydd. Eu tiriondeb sy'n llefaru cyfrolau pan na lefara eu gwefusau air. Dy ddwylo di yw eu dwylo hwy. Curant ar ddrws cymydog oedrannus pan fydd y llenni heb eu dynnu. Cariant negesau pan fydd yr eira'n lluwchio, a chodant calonnau pan syrth y cenllysg. Hwy, o Dduw, yw ein cysgod mewn storm. I'r dall, darllenant, i'r unig, cadwant cwmpeini. Cysgodant i'r ofnus a rhoddant bwrpas byw i'r gwan galon. Rhodiais eu mentyll a thangnefedd. Safant ar gorneli strydoedd y dre a'u blychau'n arafu'n lenwi, am i lygaid apelgar y newennog gyffroi angerdd a thosturi yn eu calonnau. Dyfal parhânt yn siriol, er i lawer ddymuno osgoi eu gweld, molwn di am i ti eu geni'n daear. Dy weithwyr tawel di, ein Tad, sy'n esmwythau llwybr eu plentyn methedig yn llawen o ddydd i ddydd, Heb deimlo caethiwed, maent fel bordydd wedi hulio â chariad, amynedd ac ymroddiad parhaus, danteithion o'th stordy di, eu cynhaliwr. Creaist weithwyr tawel i gadw drws dy dŷ ar agor. Cerddant drwyddo o Sul i Sul, gwrandawant a myfyriant, a rhoddant y gannwyll mewn ganhwyllbren. Gan oleuo'r ffordd i'th deyrnas di i eraill, ei Sul, a parha am wythnos. Hwy yw llawenydd a harddwch bro, hwy sy'n iro o lwynion gymdeithas a'u cadw i droi'n esmwyth yn enw dy fab. Mae ei hysgoi'n wylaidd, ei ffydd yn gynhaliol, a'i lleferydd mor addfwyn ac awelon y gwanwyn. Gwyn y byd, dy weithwyr tawel di. Cymer arglwydd feinioes i, i'w chysegru oll i ti. Cymer fy munudau fod fyth yn llifo er dy glod. Cymer di fy nwylo'n rhodd, fyth i wneuthur wrth dy fodd. Cymer i o'r fy neidroi di, gwna hwy'n weddau dder o ti. Cymer di fy llais yn lân, am fy mrenin boed fy nghân. Cymer fy ngwefusau i, llanw hwynt a ddeiriau di. Cymer fair ar das i ddim, mi ni fynwn atal dim. gwasanaeth tro pob dawn. Cymer mwy f'ewyllys i, gwna hi'n un ar eiddo ti. Cymer i ti'r galon hon yn o'r seddfainc dan fy mron. Cymer fy serchiadau o'r wrth dy draed rwy'n bwrw stôr. Cymer arglwydd, cymer fi, byth yn unig oll i ti. Cynnyrch Eisteddfod Bro Colwyn 1995 yw'n hail salm. Eirian Davies oedd y beirniad, a J.R. Jones Aberystwyth oedd y buddugwr ar y testun i'r cymwynaswyr. Meddai Eirian Davies, Dyma gyfanwaith esmwyth o law rhywun sydd â syniad go lew am y math o beth a ddisgwylid. Canodd yn llyfn a chaboledig. Er i'r canu fod yn gyfoes, diogelwyd naws salmau gwreiddiol y Beibl i raddau helaeth. Gallaf weld y salm hon, gydag amser, yn dod yn salm y bydd llawer o ddarllen arni mewn gwasanaethau cyhoeddus. Dduw ein Tad, ein Creor a'n Cynhaliwr, Bendigwn dy enw ar y delyn a'r gitâr. Dirgelwch i ni yw dy fawredd a'th ddaioni. Yr wyt yn parhau i ledaenu dy dosturi er ein holl gamweddau. Gweddus yw mawl, ac na thawed ein geneuau ddiolch am ddilynwyr y gair, a charedigion yr ail filltir a fu'n dystion i'r gwirionedd yn eu llafur ffrwythlon. Ti a'n hordeiniaist yn ddeilliaid y genedl fechan hon, gan roddi i ni iaith a diwylliant i'w trysori. Diolchwn am y rhai a ymlafniodd ynddi o genhedlaeth i genhedlaeth, a'u calonnau ar dân dros barhad y deyrnas dragwyddol. Codasant dabernaclau o Fynwy i Fôn, yn nannedd tlodi a gorthrymder, Er lledaenu y newyddion da, gan neilltuo un dydd o bob saith i glodfori dy gariad ac i ddiolch am bob cynhaliaeth. Cofiwn y gwragedd di sôn amdanynt, y rhai a fu'n paratoi y bara a'r gwin a'r liain gwyn dy allor, yn deilwng o goffadwriaeth dy fab. Breintiaist rai a doniau a amlygwyd mewn cerdd a chân, eraill a nod eu celfyddyd wedi seirio mewn maen a phren, darlun a phaent. Bendigwn y rhai hynny a sylfaeniaist yn beleri yn eu broydd, i wrthsefyll pob annhegwch, gan ledaenu goleuni a dysg i werin anllythrennog, dyrchafu eu safonau byw, ac adennill hyder y rhai a fu yn geithion yng ngefynnau y meistri cyfalafol. Diolch am y rhai yn ein dyddiau ni sy'n ysu am ddileu rhengoedd y di-waith, fel na bo'r un teulu yn ddibynnol ar gardod y wladwriaeth. Diolch am ein hieuenctid, megis gwylwyr ar y mur sy'n effro i bob bygythiad, a pharod i'n hysgwyd o'n cysgadrwydd. Na foi taw ar ein clodydd i famau gogoneddus ein daear. a'r rhai sy'n cysgodi yr hen a'r methedig, a'r eneidiau eneiniog sy'n gweini yn eu hysbytai. Ond gwyliwn yn y dyddiau sydd ohoni, rhag y proffwydi gau sy'n sleifio ein plith fel llwynogod y nos, a'u cymhellion gwenieithus yn ein hudo i ymadael â'r hen lwybrau. Gwared ni rhag codi gwareiddiaid ar sylfeini y Sul archfarchnadol, a bwrw'n gobeithion o'r hap chwarae a maswedd. Cyfod eto, drugarog Dad yn y Gymru hon, gymwynaswyr a fu'n graig o gadernid dros ein pobl. Cadw ein hiaith rhag ei darostwng a'i sathru i'r baw, a ffynonellau ein diwylliant rhag sychu'n grimpiog. Na foed i ni orffwys ar waddol y gorffennol. Adnewydda ein nerth fel yr eryr o'r wrthwynebu y ganrif nesaf, a pharhaed y golomen heddwch i nythu yma. Cyfle i droi at emyn yn awr. Comisiynwyd John Roberts, Llanfwrog, i lunio emyn yn dwyn y teitl Gweddi Heddiw gan Bwyllgor Cerdd Eisteddfod Genedlaethol Ynys Môn 1983 ar gyfer cystadleuaeth cyfansoddi emyn dôn. Ffrwyth y comisiwn hwnnw yw'r emyn O Tyred i'n Gwaredu, Iesu Da. Daeth yr emyn a thôn J Haydn Phillips, y gŵr o Aberfan, yn hynod o boblogaidd yn syth. Mae'r cyfanwaith yn cydio mewn cynulleidfa. Dyma ni'n dychwelyd i Sir Gâr am ein trydedd salm, i Eisteddfod Bro Dinefwr. Y buddugwr oedd y Parchedig DJ Tomos Beulah, Castell Newydd Emlyn, ar y testun Salm i'r Tangnefeddwyr. Y beirniad oedd Tecwyn Ifan, ac meddai, Mae'r salm yn taro rhyw nodyn urddasol o'r dechrau. Er nad yw'n cyfeirio at heddychwyr penodedig, teimlir eu bod hwy yma, yn ogystal â'r rhai hynny na ŵyr y byd amdanynt, ond sydd yn caru cyfiawnder ac yn gweithio dros heddwch. Mae'r mynegiant yn gryno a di-wastraff. drwyddi draw. Salm i'r tangnefeddwyr. Rhoddwn fawl i'r tangnefeddwyr. Hwynt hwy sydd yn caru cyfiawnder ac yn gweithio dros heddwch. Mawrygwn hwy am roi bri ar y natur ddynol, a theilwng unt o barch a chefnogaeth. Ni roddant eu bryd ar hyrwyddo buddiannau bydol sydd yn dwyn gwarth ar y ddynoliaeth ac yn rhoi trueni eraill yn elw materol. Gwrthwynebant yn ddi-drais y fasnach sydd yn gwerthu ac yn defnyddio arfau i ladd cyd-ddyn lle bynnag y bo. Parod ŷnt i ddioddef gwawd a phoen wrth gynnal eu crwsâd. Credant mewn gwneuthur ewyllys Duw, ac y mae dymuno heddwch i'r byd yn lle ei frwydrau difäol yn perthyn i'w hanian. Gwyddant y gall gwaradwydd a drygair ddod i ran y sawl a feiddia herio trais a gormes. Ond llawenhânt a gorfoleddant am fod Iesu Grist wedi addo mai eu gwobr fyddai etifeddu teyrnas nefoedd. Am hynny, glynant wrth eu tasg o ledaenu egwyddorion tywysog tangnefedd. O wlad i wlad, y mae meibion Duw yn dysgu ac yn argyhoeddi eraill, bod ymddiried mewn arfau yn amlhau gofidiau, a bod rhyfelodd yn difrodi bywydau ac yn rhwygo'r ddaear. Ceisiant ddarbwyllo llywodraethau ac awdurdodau rhag llwybrau lladd, ac ymgyrchu i'w gael i newid eu ffyrdd a meithrin brawdgarwch rhwng y cenhedloedd. Clodforwn y dewrion sydd ar y maes yn dal i gredu bod Duw wedi creu dyn ar ei lun ac ar ei ddelw ei hun, a bod popeth sydd yn anrheithio dyn yn bechod yn erbyn y Creawr a wnaeth o un cnawd bob cenedl. Molwn di, O Dduw, am y rhai ym mhob oes sydd, ar anogaeth eu Harglwydd, wedi sefyll yn gadarn i droi arfau cynhaeaf marwolaeth yn offer cynhaeaf bywyd. Dyma'r rhai sydd yn hau hadau ewyllys da ac yn gwarchod colomen hedd ar eu hadain i bob cyfandir. Haeddant gael eu galw yn blant i Dduw, a gwyn eu byd. Am ein salm olaf, awn i Eisteddfod Genedlaethol y Fflint 1969. Y buddugwr oedd Rhys Nicholas, ar y testun 'Salm o Foliant i'r Gweddill'. Meddai'r beirniad William Morris, penillion cryno a gafaelgar, diwedd y salm yn wych. Wel, does ryfedd, a Rhys Nicholas wrth y llyw. Y gweddill. Fel angor i long mewn tymhestl, felly yw teyrngarwch yr ai ffyddlon yn awr y difaterwch. Fel mur cadarn yn amser ymosodiad, felly yw eu ffyddlondeb hwy pan fo uchel sŵn yr herio. Gwynfydedig ydynt oherwydd eu cydwybod dda, a'u llafur yn yr hen winllannoedd. Ni fynnant weld yr etifeddiaeth mewn sarhad na'r dystiolaeth o dan y cwmwl. Tystion i'r Arglwydd ydynt yn ei sêl ddiysgog, a'i dyfalwch wrth loywi'r trysor. Ni ddiffydd fflam gwirionedd yn ei bro, canys cryfion ydynt mewn cred a'i gobaith sy'n goleuo ffenestri'r seintwar. O'i blegid hwy bydd eto sain gorfoledd yn y pyrth, a llonder yng nghartrefi'r tir. Ei ffydd a geidwia'r llwybrau yn agored, fel na fydd ofer chwilio pan gilio'r cysgod. Tynnant y dŵr o ffynonau doi i gawgiau heddiw blin, a bydd yfory'n gwybod gwerth y gamp. Talwn iddynt wrogaeth wiw, canys hwy sy'n braenaru'r meysydd i gynhaeaf yr Ysbryd Glân. Gadewch i ni gyd weddio. Diolch i ti, o Dad Nefol, am gyfoeth diwylliant yn cenedl. Diolchwn am ein gwyl flynyddol, am y cyfle i fwynhau'r hyn sy'n dda ac i gyfarfod â chyfeillion. Diolchwn am y doniau rwy ti wedi'u rhoi i'r beirdd, ein llenorion a'n cerddorion, ac am gyfle i'w meithrin yn y genhedlaeth sy'n codi. Diolch i ti am y cynnyrch Cristnogol a ddaeth i'n rhan drwy'r Eisteddfod, am emynau am dy gariad mawr a dy barodrwydd i'n hamddiffyn a'n gwaredu yng nghanol helbulon ein hoes. Ac, fel y clywsom yn ein hoedfa, am salmau, am bwysigrwydd cymwynasgarwch a gweithio dros heddwch heddiw. Gofynnwn i ti yn cynorthwyo i warchod yn hetifeddiaeth. Cadw ni rhag puteinion diwylliant trwy afradlonedd ac ymddygiad annoeth. Rho dy fendith ar y rhai fydd yn gweini yn dy enw ar faes y brifwyl ac ar faes yr ieuenctid. Cadw hwy yn ei blinder ddydd a nos yn ymwybodol o'th bresenoldeb ac yn agored i'th arweiniad. Dros Gymru'n gwlad, o Dad, dyrchafwn gri, y winllan wen a roed i'n gofal ni. D'amddiffyn cryf a'i cadwo'n ffyddlon byth, a boed i'r gwir a'r glân gael ynddi nyth, er mwyn dy fab, a'i prynodd iddo'i hun, o crea hi yn Gymru ar dy lun. Ac wrth feddwl am Gymru, meddyliwn am ei phobl ac am dy blant ym mhob man. yn enwedig y rhai sy'n profi unigrwydd, afiechyd, siom neu dristwch. Bydd yn agos at bob un ohonynt. A chofiwn hefyd am dy bobl ledled y byd, yn enwedig y rhai sy'n dioddef o ganlyniad i drais a rhyfel. Gweddïwn dros bawb sydd yn gweithio i wella'r berthynas rhwng gwledydd a'i gilydd. Cynorthwyo hwy i ddarganfod y ffordd wirioneddol i gymodi â'i gilydd, pobl sy'n wahanol o ran cenedl, o ran lliw eu croen, ac o ran credo. Gweddïwn dros bawb trwy'r byd iddynt gael cyfiawnder a rhyddid, a chyfle i fyw mewn diogelwch a heddwch. Gofynnwn hyn oll yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gadewch i ni gyd adrodd gweddi'r Arglwydd. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, Sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw yn bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeuwn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, Canys eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Diolch arbennig i Alun ac i bawb sydd wedi cymryd rhan. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.